Алейхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа пайхамар ялсамане гӀур волуш ма вац, ша цу чу ваххалц. Цхьаллиг цхьа халкъ ялсамане гӀур долуш ма дац, шен уммат чу даххалц. Дала вахьйе а дина шега, дуьххьара ялсамане чу гӀо аьлча, шеца и неӀар ялсаманин тӀам къуьйсуш цхьа зуда хир ю аьлла. Ша пайхамар хиларна Дала ша хьалха чу вохуьйтур ву, тӀаккха и зуда йохуьйтур ю аьлла. И мила зуда ю теша, я Расулаллах, Делан элча аьлча? Жима йолчу хенахь тӀера цӀийнда кхалха а кхелхина, кегий доьзалца, уггара а доьзална да оьшучу хенахь, хӀусаман хӀусам оьшучу хенахь, цӀийнда оьшучу хенахь, и цӀийнда вала а велла, оцу доьзалца йисина йолу зуда ю-кх и. Цунна тхов тӀекхетта боху. Цо Делан дуьхьа дӀабаьккхина ког беза хир болуш бу. Цуьнан сий деза хир долуш ду къематдийнахь. Цуьнан лерам бинарг веза хир волуш ву, и ца хилча Делан элчанна неӀар тӀам къуьйсур бацара цо.